Nyob zoo peb cov phooj ywg txhua tus na, nej tuaj koom rau ntawm kuv zaj video no yom. Ces hnub no ces kuv pom tau tias muaj coob leej ntau tug muaj YouTube lawm thiab, tiam sis ib yam nej thaum twg nej lub YouTube txaus txoj cai nrhiav nyiaj, ib yam lawv twb npam kev tias, ib yam lawv twb qhib qhov chaw qhov nrhiav nyiaj rau nej lawm thiab, tiam sis nej ho tsis tau paub hais tias cov nyiaj YouTube ntawd lawv yuav xa li cas tuaj rau nej no na yom. Ces ntawd ces kuv pom tau tias muaj coob leej tsis tau paub yom, ces hnub no kuv yuav los tham thiab kuv yuav coj nej mus nkag rau qhov chaw ib yam li YouTube yuav xa nyiaj los rau yus no yom. Qhov ntawd ces lawv hu tias Google AdSense no yom. Ces ua ntej ces peb yuav tsum tau nkag rau lub Google Chrome lossis ib lub ứng dụng kaub kaub lossis Google Chrome no yom. Nej nkag rau lub zoo ib yam lub no yom, no na. Peb nkag mus rau hauv yom. Ces nej mus txog ces peb yuav tsum mus sau rau lub Google qhov chaw nrhiav li no yom. Qhov chaw nrhiav no peb mus li no yom. Ok, peb mus li no ces peb, qhov chaw no ces hu tias Google AdSense no yom. Google AdSense. Google AdSense no, ces peb nyem rau mus rau qhov no lawm ces lawv lub tseem tsum Google AdSense no ces peb kuj yuav mus nrhiav tsis tau ces ntawm no ces muaj ib qho Google AdSense, ib yam li đăng nhập lawv lub tài khoản Google AdSense Support no. Qhov no ces yog qhov support no ces yog qhov lawv lub Google AdSense pab yus xwb yom, ces peb nyem rau kab no na. Peb mus rau qhov no, peb mus rau qhov no lawm ces peb mus rau qhov lawv tias truy cập vào trang, qhov no ces thiaj yuav mus tom lub Google AdSense no yom. Qhov no ces kuv kuj paub qhov no xwb, yog nej mus thẳng tau tom lawv lub tseem tod los haj yam zoo yom, lossis nej mus hauv qab no ces kuv yuav muab tus đường link no yom. Ces qhov no ces yog peb lub Google AdSense yom. No ces peb nkag tau li no ces yog peb lub Google AdSense. Yog peb cov phooj ywg nej tsis paub no ces peb yuav mus dua, kuv yuav qhia qhov yooj yim rau peb yom. Nej tsis paub ces peb rov qab nkag dua lub Google Chrome no yom. Peb nkag mus dua lub, ces peb mus saum peb tus YouTube na. Ces peb mus ntawm peb lub YouTube no yom, lossis rau qhov no kom tau yom. Ces peb mus rau ntawm peb lub YouTube no li no. Ces peb mus nyem rau qhov no na, ntawm tus poob poob ntawm qhov tom no yom. Qhov no ces peb mus nyem rau tias YouTube Studio no yom. Yog nej nyob sab Nplog ces nej kws suav qhov saum no los no ces ib, kuv channel no ces quản lý tài khoản no ces kuv channel no ib ob peb plaub tsib ces yog kab thib tsib. Ok, no ces YouTube Studio no ces peb yuav nkag mus txog qhov no yom. No ces yog kuv zaj video no yom. No ces peb yuav mus rau ntawm qhov cài đặt no, ntawm qhov chaw tsim kho no yom. Ok, no ces peb mus ntawm peb lub kênh no, peb mus ntawm qhov cài đặt nâng cao na, peb nkag mus qhov no, nrhiav peb qhov chaw no yom, quản lý tài khoản YouTube no yom. Peb nkag rau qhov no. Ok, trạng thái kênh thêm ib yam yus ntxiv yom. Mus rau kab no, yog tsis yog, ok, yog lawm, yog lawm. Qhov no ces peb mus ntawm qhov nrhiav nyiaj no, peb nyem rau qhov no, peb nyem rau qhov no. Ces no ces ntawm nej lub, nej nyem rau qhov no na. Tài khoản AdSense được liên kết no, nej nyem rau qhov no, lossis tsis li nej cài đặt AdSense no yom. Ok, mus qhov saum no, no ces yuav mus ncaj qha tom yus lub AdSense no yom. Ok, qhov no yog kuv lub, kuv tshooj no ces kuv muab liên kết rau ntawd no yom. Ces yus, ok, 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 txog rau mas no. Qhov no ces nej yuav saib saib nej tus Google AdSense yog nej siv tus Gmail twg na yom. Ces kuv kuj muaj ob peb tug no thiab yom. Tus no thiab yog kuv tus Gmail na yom. Thiab cov phooj ywg, kuv muaj ib tshooj YouTube tias Tshuaj Hmoob TV no yom. No ces kuv tshooj YouTube no ces kuv ua rau kuv niam qhia tshuaj rau peb cov phooj ywg tau siv yom. Nej leej twg ho xav kawm tshuaj no ces nej ho nkag mus rau ntawm kuv tus Tshuaj Hmoob TV no yom. Nej sau tias Tshuaj Hmoob TV no ces yuav tawm na yom. Ces kuv lub logo ces kuv yog tso tias Tshuaj Hmoob TV no. Ces peb mus qhov no yom, no yog mật khẩu na, no ces sau nej tus mật khẩu rau. No ces yuav mus ncaj qha tau yom. No ces lawv kuj hais tias puas yog kuv muaj ib lub Redmi 5 Pro no yom, kuj yog no yom. No yog 35, puas thaub? Tos me me na yom. Ok, no ces tau no ces kuv nyem tom kuv lub mais ces thiaj noj na yom, no ces noj na yom. Qhov no ces yog ib yam li kuv tshooj YouTube no, kuv lub computer no ces kuv muab nyam ntau lub Gmail dhau ces zaum no ces nws tsis pub noj no yom, tsis pub noj ces thiaj tshwm li no yom. Ces qhov no ces peb yuav kho ces peb yuav mus tau Google AdSense na yom. Ces nkag tsis tau qhov no lawm no ces kuv yuav nkag ib yam li qhov puag ta kuv gag gag tod na yom. Yuav mus tau qhov no ces, qhov no ces nej thiaj yuav mus ncaj qha rau ntawm qhov nej tus AdSense nej liên kết nrog nej lub tài khoản YouTube no yom, yog nej tsis paub no yom. Kuv yuav mus tom kuv lub Google AdSense na yom. Nkag tau qhov no ces peb mam sau tias Google AdSense no na yom, ces nws thiaj tshwm li no yom. Mus rau qhov no. Ok, ces peb nkag rau kab no na yom. Kuv nyiam mus li no thiaj yuav txog tau kuv lub AdSense na yom. Yog kuv tsis mus li no ces tsis txog tau kuv lub AdSense yom. Ok, peb mus ces peb lub AdSense ces zoo li no na. Qhov no ces yog qhov chaw peb yuav, ib yam li ib txhua txhua lub hli ces YouTube yuav xa nyiaj los rau qhov ntawm qhov chaw no. Ces qhov chaw no yog txaus 100 dollar lawm ces qhov chaw no mam ho xa los rau yus no yom. Ces yus cov nyiaj txhua lub hli ces yog tsis nto 100 dollar ces YouTube xa los rau ntawm no. YouTube xa los ces nyob rau ntawm qhov no na. Ces nyob rau ntawm qhov no ces thiaj muaj ib txhia phooj ywg lawv pheej xav hais tias ib yam ib lub hlis no ces yus twb tau li lawm 20 dollar lawm thiab, tab mas tag lub hlis ntawd ces lub hlis tom qab ces nws pheej nqis, pheej nqis, pheej nqis, pheej nqis los rau 10 dollar, xya yim dollar tej ntawd na yom. Ces yog YouTube ib yam lub hli yuav pib mus no ces YouTube twb muab koj cov nyiaj xa los rau ntawm no ces koj lub YouTube cov nyiaj nce tsis txog li 20 dollar no ces YouTube thiaj li tswj zus tswj zus los kom txog qhov ib yam li koj qhov nyiaj YouTube nce mus rau ntawd na yom, nce mus txog ntawm qhov chaw ntawd ces thiaj li yuav yog qhov yog ib yam li YouTube ntawd na yom. Yog koj lub YouTube yog nyiaj nce zoo no ces nws yuav, lub hli tom qab ces nws thiaj yuav nce dua qhov ntawd, ho yog koj tsis muaj movie zoo ces nws thiaj li nqis los nqis los nqis los li ntawd yom. Thiab no ces txog kiag ntawm no ces kuv yuav mus qhia peb cov phooj ywg, nej tsis tau paub sau kom qhov no mas ntshe siab zog lawm, tham tom qab zog no yom. Tej thaum kuv tham no mas yuav ua rau nej ntxhov na yom. No ces kuv lub Google AdSense no ces kuv tau 30 dollar lawm ces kuv kuj twb submit ces kuv twb muab tso saum kuv tshooj YouTube rau nej saib thiab yom. Ces lub Google AdSense no ces ua ntej nej yuav tsum tau ib lub li no ces nej tsuas tau submit nej qhov chaw nej siv no thiab na yom, nej tsuas tau submit ib qhov chaw ib yam li no thiab. Nej tsuas tau xab meej qhov chaw zoo ib yam no, lub no mas nej tsuas tau xab meej thiab yom. No nej tsuas xab meej mas nej thiaj yuav nqa tau nyiaj no yom. Ces tham tham ces pab hlwb kuj khiav rov qab teej no ces kuv kuj tham li no ces peb cov phooj ywg leej twg to taub ces ib yam li nej twb, qhov twb yuav txog no lawm yom, nej twb kawm txog qhov no nej twb paub txog lawm thiab no ces kuv yuav qhia nej mus kho teeb nej tej npe thiab kom YouTube thiaj xa tau daim ntawv, daim ntawv nqa nyiaj na yom, lossis hu tias mav pin no na yom. Qhov ntawd ces qhov nej yuav tau sau no ces nej yuav tsum yuav muaj 10 đô no yom. Nej tsis tau muaj ces peb kuj mus kho kom lwm hnub nto ces lawv xa tuaj rau yus xwb yom. Ces nej mus rau ntawm qhov theej tav no yom, ntawm qhov theej tav no. Qhov no ces kuj zoo ib yam yus lub YouTube thiab na, qhov no, lub no ces kuj yog lub tseem ceeb kawg li na yom. Lub hli tas los ces kuv tau, lub 30 lub hli 5 no ces kuv tau 20 đô, ces 30 hli 6 no ces kuv tau 30 đô na yom. Ces hnub no 19 no ces kuv kuj tau 30 xwb yom, kuj tsis nce yom peb cov phooj ywg yom. Ces yog nej pom no ces ho pab txhawb nqa rau kuv tshooj YouTube thiab kom kuv tau mus nqa nyiaj na yom, kom txhawb kuv lub zog thiab yom. Ua tsaug yom. Ces txog qhov no ces nej yuav tsum tau, qhov nej mus kho ntawm no na yom, nej mus kho no yom. Peb mus kho peb lub hồ sơ thanh toán tej no yom, tej ID no. Ok, tso kiag no rau peb saib xwb, tsis tas zais zais li ntag yom, ncaj qha li no xwb ntag. No ces kuv tug ces twb tuag ces qhov no ces kuv siv poj niam li na. Qhov no ces yog kuv siv poj niam li xwb yom. Peb mus kho qhov no ces lwm hnub YouTube thiaj xa daim ntawv no yom, no yom. Daim ntawv zoo li no. YouTube yuav xa ib daim ntawv no na yom. Ok, daim ntawv zoo ib yam li no na yom. Daim ntawv thiab cov mav pin zoo ib yam li no. Tus no yog tus mav pin na yom. Ces peb mus, peb tsuas kho peb qhov chaw nyob no kom yog yog ces YouTube thiaj yuav xa tau daim ntawv no los rau peb na yom. Cov daim ntawv zoo ib yam li no yom. Ces lawv kuj, ntawv Nyab Laj ces lawv kuj qhia coob heev lawm yom. Nej nyob sab Nplog ces nej ho sau ntawv Nplog saib lawv puas muaj cov Nplog qhia nej yom. Peb nyob sab Nyab Laj ces lawv kuj qhia li no ces ua ntej ces peb yuav mus qhia nej, kuv yuav qhia nej kho na. Qhov no ces yooj yooj yim xwb. Qhov no ces qhov chaw nyob dùng địa chỉ thứ ib no ces qhov no ces nej sau nej lub zos rau. Qhov no ces nej sau nej lub zos rau yom. Ho kab thứ ob no ces nej sau nej lub xav xwb. Kuv twb sau li no ces kuv twb txais tau na yom. Kuv twb txais tau lawm, ces nej kwv tso siab yom. Lub thành phố ces nej sau nej lub huyện xwb yom. Ho lub tỉnh ces nej sau Sơn La no ces nyem rau kab no ces nws yeej muaj ib qhov chaw nrhiav yom. Chaw nrhiav yus cov xeev loj no ces nyem rau qhov no xwb ces tau lawm. Ces tus mã bưu điện no ces yog tus lej nej sau nej lub mã bưu điện no yom, kom lawv xav tau tuaj rau nej xwb yom. Ces no yog tus phone, yus tus xov tooj xwb yom, ntawv Nyab Laj xwb. Ces nej sau yooj yooj yim li no xwb na yom. Ces kuv twb txais tau lawm ces kuv ntseeg tau tias nej yuav txais tau ib yam li kuv thiab yom. Yog nej xav sau nej tus xov tooj ntxiv no ces nej sau li no, nej ho sau nej tus xov tooj ntxiv li no xwb yom. Nej sau nej tus xov tooj rau tom qab li no ces, no ces tom qab daim ntawv no tuaj ces lawv hu rau koj tus phone no kom koj mus nqa na yom. Yog koj tsis sau ces koj mam mus nug los yeej tau, koj tseg muaj li 20 tawm hnub thaum lawv xa daim ntawv tuaj rau koj ces koj mam mus nug los yeej tau na yom. Ok, no ces kuj los yooj yooj yim li no xwb yom. Peb phooj ywg, kuj tham ntev loo thiab ces kuj los xaus li no xwb yom. Ces kuv lub no ces kuj tau li ntawm 30 đô na yom. Vam thiab cia siab tias peb cov phooj ywg saib no ces nej ho yuav pab txhawb nqa kuv thiab yom. Nej pom kuv zaj video no yog pab tau nej me me thiab no ces nej ho pab share saib nej cov phooj ywg puas muaj leej twg ho kawm tau na yom. Kuv Kuv kuj yog tsis yog ib tug keej keej yom, kuv kuj yog ib tug kuj tseem nyuam qhuav paub me me xwb thiab, ces kuj tsis tau kov ntau tej no li thiab ces kuj yuav tsis txawj qhia thiab yom, ces tham tau li cas los peb ho yuav li ntawd, peb mam ho sib cog kawm yom. Kev ua YouTube no ces kuv ntseeg tau tias tsis muaj ib tug yuav txawj tag tag yom, ib tug txawj ib qho me me xwb ces peb ho sib cog kawm mus yav tom ntej no ces kuv vam tias kuv qhia li no es peb ho yuav to taub thiab nkag siab, peb ho yuav mus tsim kho tau no yom. Nej qhov chaw tseem ceeb yog qhov chaw ib yam li kuv hais ntawd na yom, qhov chaw los yuav txais no ces sau ib yam li kuv sau, yog nej nyob sab Nyab Laj ces nej kuj sau ib yam li ntawd xwb yom. Ces nws yeej yuav tshwm xwb yom. Thiab tsis nco qab na yom, ntawm tus lej no na yom, tus mã bưu điện na yom, tus mã bưu điện na yom. Tus lej no ces nej mus nrhiav saum mạng ces nej sau lossis qhov zoo dua ces nej mus kiag na nej lub xav na, nej lub bưu điện xav ces nej mus nug kiag tus nyob sab bưu điện xav tias nej tus mã bưu điện xav yog li cas no ces nws muab rau nej ces nej coj los sau kiag rau qhov no ces nej thiaj yuav txais tau ceev na. Kuv ces zaum ntej thaum lub hli 6 no tau kuv txais tsis tau los yog kuv muab sau rau peb tus mã bưu điện tỉnh lawm, ces lawv xa tuaj nyob nram peb lub tỉnh loj lawm ces lawv pheej tsis txawj saib tau qhov chaw no ces lawv pheej tsis txawj xa tuaj ces qeeb zog yom. Ces nej nrhiav tus mã bưu điện xav no ces lawv yuav xa ceev zog na yom, vim lawv paub nej qhov chaw nyob zoo lawm ces lawv xa tsuag tsuag tuaj xwb yom. Ok yom, ces lawv xa tsuag tsuag tuaj rau nej ces yooj yim na yom. No ces kuv qhia tag nrho txhua tsav txhua yam raws li kuv paub los rau peb yom. Yog leej twg tsis to taub no ces ho sau ntawv rau hauv kuv zaj video no ces peb mam sib ho cog kawm sib qhia yom. Kuv tsis keej keej thiab ces qhia ntshe peb yuav tsis tau na yom, tej zaum peb yuav tsis nkag siab tej ntawd na yom. Ces thaum ko peb sau txhij txhua li ko tag lawm no ces lawv yuav xa tuaj ces zoo ib yam li qhov no na yom. No ces tshwm ib yam li no na yom, tshwm ib yam li daim ntawv no, qhov no tsis noj, ib yam li tej chaw nyob no yom, Đà Nẵng City Việt Nam. Daim no ces kuj tuaj ntawm Malaysia tuaj thiab na, daim ntawv no na, daim no tuaj ntawm Malaysia tuaj. Daim no, daim no ces tus teb chaws dab tsi tsis paub. Lawv sau li no, lawv sau lawv tus xov tooj saum no thiab kuj tau thiab na. Ok, Hải Phòng yom, kuj ntau kawg li thiab. No ces yeej muaj coob leej ntau tus txais tau lawm thiab ces lawv yeej sau li no xwb yom. Ces peb cov phooj ywg nej ua txog qhov twg tsis paub no ces ho mam sib sau ntawv sib qhia yom. Ces kuv kuj tham ntev thiab ces kuv yuav los xaus li no xwb yom. Peb mam sib ntsib dua lwm zaj na yom.